Mēnā ka kāwanatanga a Reipa, ka whakauru rātou i te reo Māori ki roto i ngā kura katoa i roto i ngā tau e whā. Ko te pūtea tautoko e tutuki ai tēnei kaupapa ko te 14 miriona tāra. I te huarahi minamina pōti, te kaiārahi tuarua i te rōpū Reipa a Kelvin Davis i te ata nei. Me te aha me te matakuikui o te āhua i te mōhiotanga ake ki te pikinga ake o Reipa i roto i ngā tatauranga hou a Colmar Brunton ki te 44 ōrau. Nei rā a Ripeka Timutimu. Mena ka kāwanatanga a Reipa ka whakamahi ngā tamariki puta noa i te motu i te reo Māori ki ngā akomanga pēnei i ēnei tamariki. Me tuituia ngā kura katoa i te reo Māori ki roto i ngā kaupapa katoa o te kura. Ā, wēnei mō ngā kura tuatahi me ngā kura takawaenga, Ka tae atu ki ngā kura tuarua, mā ia kura, mēnā e hiahia ana te tamaiti kia ako i te reo Māori, ā, me, me whai wāhi te kura i tētahi kaiako. He 14 miriona te utu mō ngā tau e whā. Heoi ko te nuinga o taua pūtea ka utua ki ngā kaiako kia tō ai te reo ki te marautanga. Rātou e, e horekau e, e, e kaha ana ki te kōrero Māori, e tīmata ana rānei te kōrero Māori, me, me whakapakari, me, he iti ia taima, pera i te poutama, kia, kia piki ake ō rātou pukenga i roto i te reo Māori, kia taea ai rātou te whakaakongia i ngā rārangi kōrero ki roto i ngā, i ngā kaupapa o te rā kei roto i ngā kura. E ai ki ngā tatauranga a Colmar Brunton kua riro i a Reipa he 44 ōrau o ngā kaipōti, kua piki ake ngā kākāriki ki te 7 ōrau. E ai ki ēnei rangahau ka taea e ngā rōpū e rua te whakatū kāwanatanga. He rerekē ngā whakaaro ia rā, ia rā mō ngā, mō, mō ngā tangata katoa, nē? Ā, puta ngā, ā, ngā whakaaro ā, a te rōpū Nāhinara e pā ana ki ngā tax, nē? Oh, he nui te taumahatanga i runga i a mātou. Āe. I whakautu, i whakautu mātou ki tā rātou whakahē, ā, i runga i tērā, oh, i tini ngā whakaaro, āe, o, o ngā, o ngā, o ngā tangata katoa. Koina te āhua o tēnei, o tēnei wā. Mā tēnei kaupapa here e tō mai ai te hunga kāore e tino hiahia ana kia whakaturehia te reo Māori ki ngā kura. Kai te mōhio he nui te taumahatanga i runga i a mātou i tēnei wā, ā, he nui, he maha ngā wero, ā, engari kia, kia tūpato, ā, kia tūpato me ngā kōrero, kia tūpato i ngā wā katoa, kia ū ki te kaupapa. Koina te mea nui. Mēnā ka toa a Reipa hei te rā pōti ka whakatū tā rātou kaupapa here reo Māori ki ngā kura hei te tau 2025. Rīpeka Timutimu, Te Karere.